Куыд ӕппӕт республикӕйы алы районтӕ, афтӕ Дзауы район дӕр Ног азы бонмӕ бацӕттӕ кӕны йӕхи, цӕмӕй бирӕ алыхуызон ногазон мадзӕлттӕй барухс кӕна адӕмы зӕрдӕтӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ацы аз дӕр Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ бацӕттӕ кодтой ногазон концерт. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ Багаты Шота, Санахъоты Алан, Мӕргъиты Лери ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы номӕй сценӕмӕкӕсджытӕн Ног азы цытӕн раарфӕ кодта культурӕйы хайады хистӕр Цхуырбаты Галинӕ. С Новым годом! С новым счастьем! Пусть 2021 год принесет нам жизнь без болезни. Это самое главное. Гуымсӕгыл аив цагъд рӕсугъд зарджытӕ хъуыстысты сценӕйӕ ӕнӕхъӕн изӕр. Концерты кӕрон уыд ногазон фейерверк. Ацаз Дзауы район барӕсугъд кодтой конкурсы фӕлгӕтты хъӕуты цы зазбӕлӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты, уыдон. Къамисы уӕнгтӕ сыл азылдысты ног азы изӕры. Алы зазбӕлас дӕр сӕ уыд рӕсугъд фӕлыст. Конкурсы хайад райстой Хуыцъейы, Хслебы, Фаллаг фарсы ӕмӕ поселочы Хетӕгкаты Къостайы уынджы цӕрджытӕ. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 13 январы. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты хцайы премитӕ. Кокойты Анжела, Теретляна, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.